เป็นปัจจัยที่สำคัญเลยครับ So what we are expecting the next year for the steel industry will be increased or reduced? What is the factor? What would be the factor to support? How we see next year? As far as the next year steel industry is concerned, naturally, as it has happened this year and previous year, China is something which is always will be watched by everyone in the steel industry. You must have heard and read that China has introduced a lot of stimulus measures during the past month and a half is concerned. How this situation will change or not change is something which will have to be waited and watched. And it has a huge, their capacities and their level of operation is much bigger than anyone in the rest of the world. So naturally, that's something which will have an impact in every part of the world. And that's something which has to be waited and watched. There are some predictions which the World Steel Association makes, but at the end of the day, it will all depend on the status of the Chinese economy. So that's something as a variable which is not known. The other is the shape of the geopolitics which everyone is talking about. There are different wars which are taking place. There are different tariff barriers which are coming up. There is the uncertainty related to what is going to happen or not happen in US elections. That is also being referred to as an uncertainty factor. Overall geopolitics as an uncertainty factor is also being referred to. So that's the second part of the thought process. Here we see a lot of positive movement in terms of government discussing proactively in terms of the economic challenges which are there, and we certainly do hope that through these discussions, through the focus on the various infrastructure projects, there should be improvement in steel consumption. But that all depends on project construction related activities moving forward. So that's our position as far as the steel industry is concerned, that as far as within Thailand is concerned, it all depends on how the infrastructure projects move forward. And as far as internationally is concerned, we do expect various countries to come up with different types of barriers or non-tariff barriers which are there, and there are different ways in which things will happen. So this is the overall position as far as the steel industry is concerned. คุณตรุณพูดถึงว่าถ้าภาพรวมของธุรกิจเหล็กในระยะในอนาคตเนี่ยก็อาจจะดูลักษณะแบบรูปแบบถ้ามองย้อนกลับไปเดือนปี2ปีที่ผ่านมาก็คือแน่นอนว่าประเทศจีนเป็นประเทศหลักที่ในการเคลื่อนไหวที่จะส่งผลกระทบกับเรื่องของอุตสาหกรรมของเหล็กโดยเฉพาะในประเทศไทยนี้ด้วยนะครับอย่างช่วงเราต้องคอยติดตามอยู่ตลอดนะครับอย่างเช่นในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาในประเทศจีนเองก็ออกมาตรการก็เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจอยู่หลายมาตรการนะครับตามหน้าหนังสือพิมพ์เพราะนั้นคงต้องดูอีกสักระยะนึงว่ามาตรการที่ทางประเทศจีนที่ร้อนออกมาเนี่ยมันมีผลกระทบในเชิงบวกหรือเชิงลบอย่างไรก็ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะครับแน่นอนว่าหลายสมาคมหรืออะไรก็พยายามมอนิเตอร์หรือพยายามดูในเรื่องตรงนี้อยู่แต่ว่าคงต้องดูสักระยะนึงว่ามาตรการที่ว่าของประเทศจีนจะเป็นยังไงนะครับนี่ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของความขัดแย้งทางด้านภูมิภาคนะครับที่เป็นตัวที่จะเป็นตัวตัดสินตัวหนึ่งที่ทำว่าธุรกิจเหล็กจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าพอมีความขัดแย้งทางภูมิภาคแล้วมันอาจจะมีเรื่องของการกีดกันทางด้านภาษี
นะหรือแม้กระทั่งต่อหรืออาจจะมีดังนั้นเรื่องของความไม่แน่นอนในเรื่องของมาตรการต่างๆหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกามีการผลจากการเลือกตั้งจะเป็นยังไงซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในความไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นก็จะมี 2 อย่างที่จะเกี่ยวข้องคือประเทศจีนนะครับอันที่2คือความไม่แน่นอนของเรื่องความขัดแย้งทางด้านภูมิภาคแต่คุณตารุณพูดว่ามันก็ยังมีเรื่องเชิงบวกนะครับที่สังเกตได้ว่าในช่วงระยะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสัญญาณบวกที่ว่ารัฐบาลเองนี่ก็พยายามที่จะพูดในเรื่องของความท้าทายของภาคเศรษฐกิจและพยายามที่ผลักดันนโยบายหรือสร้างนโยบายหรือว่าสร้างมาตรการอะไรที่มาช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจเหล็กเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยในประเทศเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่ามาตรการของรัฐบาลที่จะมีการสร้างอินฟราสตรัคเจอร์ใหม่ๆขึ้นมาก็จะทำให้ธุรกิจเหล็กที่มากขึ้นนี่คือมาจากในประเทศนะครับส่วนต่างประเทศนี่ก็ต้องมาดูว่าวันจะมีในเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นลักษณะรูปแบบไหนนะครับนี่ก็คือก็ประมาณสองอย่าง As far as the specific numbers of estimation of steel consumption, etc., for next year is concerned, we do work with the ISIT, and when as a industry body we are ready with the numbers, then we obviously speak about those numbers. ครับดังนั้นแต่ในเชิงตัวเลขเลยเนี่ยคุณตรุณพูดว่าเรื่องการประเมินในเรื่องของการใช้เหล็กเนี่ยบางทีตอนนี้ปกติทางบริษัทแล้วก็จะติดตามแล้วก็ทำงานร่วมกับทางด้านสถาบันเหล็กอะไรด้วยอะไรนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเชิงเรื่องการประเมินการในช่วงปีหน้าก็จะในทับทีหลังครับเพราะฉะนั้นเอาในระยะไตรมาส 3นี่คือเรามองว่าตัวทั้งยอดขายทั้งปริมาณการขายเหล็กของเรานี่มันจะดีขึ้นกว่าไตรมาสที่ผ่านมาหรือเปล่า On the next quarter in quarter 3 for us we are expect the sales leg will be better than second quarter. That's a bit hard to predict, and we would not be, as we have mentioned earlier also in previous press meets, that we do not necessarily give out any number related to the future. So that's where we will leave it at. We all hope that sales number will be better than the previous quarters, but exactly what the numbers would be is something which we do not give out. So we will leave it at that. ก็คุณตารุณบอกว่าอาจจะคาดการณ์ยากนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าในเชิงของชัดเป็นเชิงตัวเลขอะไรเนี่ยบางทีอาจจะที่ผ่านมาก็อาจจะไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดเจนนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราไม่สามารถที่จะบอกในเชิงตัวเลขคาดการณ์ได้แต่ว่าคุณตารุณพูดว่าแน่นอนว่าทางบริษัทเองก็ยังคาดหวังว่าสิ่งที่ทำได้ก็น่าจะทำได้คาดหวังว่าจะทำได้ดีกว่าปีกับไตรมาสที่ผ่านมาครับผมแล้วถ้าเทียบกับความท้าทายและความเสี่ยงตัวจากค่าเงินเนี่ยกับการบุกตลาดของจีนเนี่ยตรงไหนมันส่งผลกระทบต่อเรามากที่สุดแล้วเราปรับตัวยังไงจากในส่วนของค่าเงิน So if we compare the effects from the changing of the currency and the impact of the China, what would be the major and if consider from the changing of the Tata, how we in the future how we mitigate or something the change prevents the impact from if we consider the impact as from the exchange and China which one is more big impact to us. This is number one. And in case of the changing of the exchange rate, we can prevent in the future. As far as the impact from comparing the impacts of various factors which are taken place,
the more longer term impact is on account of the quantum of imports taking place into the country. As far as Forex is concerned, yes, there has been an impact, but we are certainly sure, and you have also seen it, these kinds of changes do not take place very often. It is very rare that such a sharp change in Forex position takes place. It has happened, and I'm sure it would perhaps not get repeated, and we have to take into account. And I'll tell you how we mitigate the issues of Forex. As far as the overall longer term impact is concerned, it is the quantum of imports coming into the country which really, and you can see that it is not a 1 year film. I presented for wire rods, and once the import starts, every year it has been increasing, 2022, 2023, 2024, and with the uncertainties playing out in China, and they may need to export more and more out of China. And you can see very clearly that there are many countries which are putting up various types of barriers in their import situation. So it is the imports, the quantum of imports, and almost the dumping of imports which takes place into various regions and various countries, all extremely important for us here in Thailand. That has a more longer impact and a much larger impact on any steel industry. As far as Forex is concerned, as we said, this is something which normally does not happen in businesses in Forex markets, but it has happened. What we do is we have a mitigation strategy which we follow consistently. We ensure that we have a policy in place, we follow it, and sometimes there are different, on a longer term it evens out, but we would rather remain consistent in terms of the Forex mitigation strategy which we follow. So we'd like to maintain a consistency, and we think that it will be in the best interest of us and our stakeholders that we maintain a consistency in terms of our policy of managing Forex. You want to add anything? ครับก็คุณตารุณบอกว่าถ้าเราดูเปรียบเทียบเรื่องปัจจัยอะไรเนี่ยก็คุณตารุณพูดที่มีผลกระทบนะบอกว่าถ้ามองในเรื่องของ long term หรือว่าระยะยาวเนี่ยการเข้ามาของสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศจีนที่จำนวนมากๆเนี่ยอันนี้มันจะ impact ค่อนข้างแรงแล้วก็การเข้ามาของสินค้าประเทศจีนเนี่ยมันก็จะเรียกว่ามาอยู่ต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากกราฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกินของสินค้าเหล็กลวดเนี่ยไม่ว่าจะปี 2565 66 67เนี่ยก็คือมากขึ้นต่อมากขึ้นมันเป็นทรายที่มากขึ้นอยู่ตลอดมันเป็นความที่เขาเรียกว่าความไม่แน่นอนที่ประเทศจีนที่เขาจะพยายามที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าพยายามที่พุชเหล็กส่งออกให้มากขึ้นอันนี้คือจะสิ่งจะเป็นสิ่งหลักนอกจากนั้นเองเนี่ยในเรื่องการลองเทอมที่ว่าในการ import เนี่ยพอประเทศจีนที่เริ่มมีการผลักออกหลายๆประเทศก็จะสร้างก็เรียกว่าสร้างบาริเออร์หรือสร้างการกีดกันไม่ว่าจะกีดกันทางด้านภาษีหรือสินค้าทางด้านไม่ใช่ทางด้านภาษีมันจะทำให้สินค้าที่ไปประเทศนั้นก็อาจจะมีโอกาสกลับมาที่ประเทศทางด้านประเทศไทยหรือ Southeast Asia เพราะนั้นเนี่ยการเข้ามาของการเพิ่มจำนวนมากขึ้นของการนำเข้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เอฟเฟกต์ค่อนข้างแรงส่งผลที่ค่อนข้างแรงแต่ในขณะเดียวกันแน่นอนว่าในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินเนี่ยมันก็มีผลนะแต่ว่าคุณจะรู้ว่าพวกนี้มันอัตราแลกเปลี่ยนมันอาจจะการเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะก็อาจจะนานๆอาจจะเกิดครั้งหนึ่งที่เป็นลักษณะมันการเปลี่ยนแปลงที่รูปแบบฉับพลันในลักษณะนี้ซึ่งโอกาสที่มันจะรีพีทบ่อยหรือเกิดซ้ำบ่อยๆนี่ก็อาจจะน้อยลงมาหน่อยนะครับผมเพราะนั้นในเรื่องการมาตรการในการป้องกันเนี่ยในการดูแลเรื่องของการปรับเปลี่ยนค่าเงินที่มันรวดเร็วเนี่ยทางบริษัทเองก็มีนโยบายที่ก็พยายามเมนเทนนโยบายที่มีอยู่ตลอดก็คือมีนโยบายหรือที่คอยดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินก็ยังคงเมนเทนแล้วก็ยังรักษานโยบายที่มีอยู่นะครับผม
The other important point as far as forex is concerned is how, one is managing the fluctuation, which we said we have a policy and we manage the fluctuation. But more important than the fluctuation is the level at which the forex situation is. You must have read in the papers that many industries, industrialists are commenting that the forex has appreciated to a very high position and it is becoming uncompetitive. So that's something which has to be, it's very important that the position of the forex is such that the competitiveness of exports should not suffer. And that is something extremely, extremely important. Even if it happens gradually, but the position of the Thai baht or versus the US dollar or the position of the forex is such that it makes exports uncompetitive, then that's will become uncomfortable for the country and for us as various manufacturing organizations. So more than the policy, mitigation is an internal policy for every company, but more important is the level at which forex is there, so that the competitiveness of exports of the country does not suffer. ครับคุณตารุณก็เพิ่มเติมในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการอัตราแลกเปลี่ยนนะครับก็นอกเหนือจากการก็เรียกว่าการฟักเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของค่าเงินเนี่ยซึ่งโอเคทั้งแต่ละบริษัทหรือและบริษัททางทาทาเองก็มีนโยบายในการดูแลเรื่องการเปลี่ยนแปลงค่าเงินนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคุณตารุณบอกว่าในเรื่องของก็เรียกว่าระดับหรือว่าค่าของเงินที่มันจะอยู่ตรงไหนเพราะว่าถ้าเกิดค่าเงินบาทที่แข็งเกินไปนี่ถ้าเกิดว่ามันแข็งไปแล้วมันไม่กระทบการส่งออกภาพรวมของประเทศก็ถือว่ายังโอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่าเงินบาทที่มันรู้สึกมันแข็งค่าเกินไปจนทำให้ความสามารถในการแข่งขันกับการตลาดส่งออกนี่มันน้อยลงจากประเทศไทยนี่น้อยลงอันนี้มันจะทำให้การทำธุรกิจในประเทศที่ต้องส่งออกเนี่ยจะเริ่มลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นความนอกเหนือจากการผันผวนของค่าเงินแล้วก็คือสิ่งสำคัญคือระดับของค่าเงินบาทควรจะอยู่ที่ตรงไหนโดยที่ระดับค่าเงินบาทมันต้องไม่อยู่ตรงที่แบบทำให้ความแข่งขันของเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันของประเทศลดลงนะครับ In fact, I would say that the level at which it has moved, that what is happening is that the continuous increase in exports that we were doing, that is something which will have to be extremely careful as we move forward. So it is again I repeat, it is the level at which forex is there, and today's rate of forex is very, very appreciate high, and as a result exports, every organization will be very, very careful in terms of increasing quantum of exports because competitiveness becomes extremely important. ครับก็เพิ่มเติมในเรื่องของระดับของค่าเงินบาทนะครับผมเพราะว่าหลายๆบริษัทหรือแม้กระทั่งประเทศอย่างไทยเองก็พยายามที่จะเพิ่มปริมาณในการส่งออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเลเวลของค่าเงินบาทที่แข็งค่าเกินไปเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้การแข่งขันนี่มันก็จะค่อนข้างลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นหลายบริษัทโดยเฉพาะของทาทาเองก็ต้องเฝ้ามองกันว่าค่าเงินบาทระดับแค่นี้เนี่ยมันควรจะส่งออกหรือเปล่าหรืออะไรพวกนั้นก็ต้องมีการมอนิเตอร์อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือคุณตาลุนก็เลยพยายามย้ำว่าปัจจัยหลักก็คือในเรื่องของระดับของค่าเงินมากกว่าเรื่องการผันผวน From the data you would have seen that Q1, Q2 our exports is very high. It was high during those quarters because our commitments to customers, contract or transaction with customers take place much in advance, and we have to necessarily honor our commitments and irrespective of the forex situation. But it is in terms of future bookings that we will start becoming very careful in case the forex situation
does not enable us to be competitive or otherwise. คือถ้าดูจากข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยส่งออกในควอเตอร์1ควอเตอร์2อาจจะดูว่ามันปริมาณการส่งออกจากบริษัทเองค่อนข้างเยอะอันนี้คือเป็นออเดอร์ที่เราบุ๊กล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วเพราะนั้นก็ต้องส่งมอบตามที่เรามีการคอมมิตไว้นะครับไม่ว่าจะค่าเงินจะลดลงหรืออะไรลักษณะนี้แต่ว่าในการคอมมิตของถัดไปเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าเกินไปเนี่ยมันก็โอกาสการที่เราจะไปรับออเดอร์ต่างประเทศล่วงหน้าเนี่ยก็อาจจะต้องมาดูแลต้องมาดูพวกนี้ด้วยว่าควรจะเป็นปริมาณเท่าไหร่